Chapter 2. Being Polite, in Spanish. Listen to the Spanish for thank you. Gracias. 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 Please repeat. Gracias. Let's hear an example sentence. Muchas gracias. Muchas gracias. Thank you very much. Muchas gracias. Now, listen to the Spanish for you're welcome. De nada. De nada. De nada. De nada. Please repeat. De nada. Let's hear an example sentence. De nada. No hay problema. De nada. No hay problema. You're welcome. No problem. De nada. No hay problema. Now, listen to the Spanish for please and excuse me. Por favor, disculpe. Listen to the Spanish for please again. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Please repeat. Por favor. Now let's hear an example sentence. Esto, por favor. Esto, por favor. This, please. Esto, por favor. Now, listen to the Spanish for excuse me. Disculpe. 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 Please repeat. Disculpe. Now let's hear an example sentence. Disculpe, ¿dónde está la estación? Disculpe, ¿dónde está la estación? Excuse me, where is the station? Disculpe, ¿dónde está la estación? Now, listen to the Spanish for sorry and nice to meet you. Lo siento. Encantado de conocerte. Encantada de conocerte.
Listen to the Spanish for sorry again. Lo siento. Lo siento. Lo siento. Lo siento. Please repeat. Lo siento. Now let's hear an example sentence. Lo siento, no fue a propósito. Lo siento, no fue a propósito. Sorry, it wasn't on purpose. Lo siento, no fue a propósito. Now, listen to the Spanish for nice to meet you. Encantado de conocerte. Encantada de conocerte. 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 Please repeat. Encantado de conocerte. Encantada de conocerte. Now let's hear an example sentence. Hola, encantado de conocerte. Hola, encantado de conocerte. Hi, nice to meet you. Hola, encantado de conocerte. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say thank you? Gracias. Do you remember how to say you're welcome? De nada. Do you remember how to say please? Por favor. Do you remember how to say excuse me? Disculpe. Do you remember how to say sorry? Lo siento. Do you remember how to say nice to meet you? Encantado de conocerte. Encantada de conocerte. Let's move on with one last example. Listen to the Spanish for welcome. Bienvenido. Bienvenida. Bienvenido. Bienvenida. Bienvenido. Bienvenida. Bienvenido. Bienvenida. Please repeat. Bienvenido. Bienvenida. Now let's hear an example sentence. Bienvenido a mi casa. Bienvenido a mi
casa. Welcome to my home. Bienvenido a mi casa. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, welcome? Bienvenido. Bienvenida. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Thank you. Gracias. Thank you very much. Muchas gracias. You're welcome. De nada. You're welcome. No problem. De nada. No hay problema. Please. Por favor. This, please. Esto, por favor. Excuse me. Disculpe. Excuse me, where is the station? Disculpe. ¿Dónde está la estación? Sorry. Lo siento. Sorry, it wasn't on purpose. Lo siento. No fue a propósito. Nice to meet you. Encantado de conocerte. Encantada de conocerte. Hi, nice to meet you. Hola. Encantado de conocerte. Welcome. Bienvenido. Bienvenida. Welcome to my home. Bienvenido a mi casa. There you have it. You have mastered polite sentences in Spanish.